Үҥкүү, үөрүү-көтүү, үрдүк үктэл, бэл диэтэр дорҕооннуун дьүөрэлэһэр тыллар. Үҥкүү диэтиҥ да, дьэ чахчы ити тыллар барыта бааллар. Үгүстэр быстах толкуйдуулларын курдук, үҥкүү хараҕы сымнатар, дьону аралдьытар эрэ буолбатах. Холобурга аҕаллахха, сахалыы үҥкүүлэр итэҕэли кытта ыкса ситимнээхтэр, дириҥ философиялаахтар. Тюрколог Николай Климович Антонов үҥкүү диэн тыл күҥҥэ үҥүү диэн өйдөбүллээх диэн этэн турар. Үҥкүү диэн оннук киэҥ хабааннаах, сүдү күүстээх, аны туран онтуҥ сааһы хааччахтаабат. Быйыл Алгыс народнай үҥкүү ансаамбыла 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Ансаамбыл 1993 сыллаахха Төҥүлү нэһилиэгин культура дьиэтин иһинэн тэриллибитэ. Ансаамбыл кыттыылаахтара биэһүнчэ сыл үҥкүүлээн кэлбит дьон. Оройуон, совхоз, республика, Россия чиэһин араас күрэхтэргэ көмүскээбит, культура сайдыытыгар кылааттарын киллэрбит дьон үҥкүүлүү сылдьаллар. Күүтүмэ күнү, кэтэһимэ түгэни, мичээрдэ үүммүт күҥҥэ, үҥкүллэ тэҥҥэ. Көрөҕүнэн күнүн тыктаһа, халлааҥҥа буолбатах Эн сүрэххэр кэллэ эмиэ кэркэмиҥ, кэллэ кэскилиҥ кэҥиирэ кэрдэспитиҥ. Алгыс народнай үҥкүү ансаамбыла ааты 2007 сыллаахха ахсынньы 6 күнүгэр Саха Республикатын культура уонна духовнай сайдыы министерствотын 356 нүөмэрдээх бирикээһинэн народнай үҥкүү ансаамбыла үрдүк ааты ылары ситиспитэ. Салайааччы Саха Республикатын культуратын туйгуна Марина Алексеевна Борисова. Ансамбльга араас идэлээх дьон мустан иллэҥ кэмнэрин бииргэ атаараллар. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, педагогическай үлэ ветерана, академик Владимир Петрович Ларионов аатынан бириэмийэ лауреата, Саха Республикатыгар норуот айымньытыгар кылаатын иһин түөскэ кэтиллэр бэлиэ хаһаайката, сцена ветерана Матрена Баишева. Бу буоллаҕына Иван Иванович Борисовка туттарабын сарсыарда ахсын күн аайы маннык төрдүн устуука бааһыла буһарам. Олоруохпуттан ылаттан урук ийэм дьарыктанар этэ Елена Иннокентьевна Новгородова, онтон билигин сааһыраммын, пенсия олороммун бу бэйэм дьарыктанабын. Холобур, из семян бу дьэдьэн үүннэрэн таһаарабын. Сайын буоллаҕына туох сиэннэр кэллэхтэринэ дьэ оҕуруокка кинилэр дальше көрөллөр. Уонна петуния махровай олордубутум. Быйыл петунияны хаҥа олортум. Ол иннинэ наар бу маннык розалар. Бу роза холобур 5 саастаах уонна Евдокияттан Намтан ити туох ылбытым. Виноград ылбытым үһүс сыла. Уонна Быйыл бу маҥан дьүһүннээх розалары атыыластым. Дьэ итинник олордобун уонна дьиэ кэннигэр саад баар, кусочек леса диэн курдук, ол иһин киниэхэ киэргэтии курдук эбиллэн иһэн ити аҕыйах эбэккилэр наһаа элбэх эбэккини олордубаппын. Дьэдьэн олордобут уонна то обычный хаһайка быһыытынан помидор оҕурсу олордобут буоллаа дии. Сөп мин буоллаҕына нэһилиэкпэр оттон алта ааспыттан үҥкүүлүүбүн диэбит курдук зонаҕа үҥкүүлээн саҕалаабытым. Онтон Алгыс народнай ансаамбылга ити официально үҥкүүлээһиммит отутус быйыл сылбыт буолар дии. А так бэйэм үөрэхпинэн инженер-строительбын, онно иккис үрдүк үөрэҕим психолог. Ол иһин буоллаҕына нэһилиэкпэр баһылыгым баһылыкпыт оттон Гаврил Гаврильевич Данилов көрдөһүүтүнэн. Ити сквер оҕолорбутун кытта, үөрэнээччилэри кытта оҥордубут. Ону күн бүгүнүгэр дылы үчүгэйбээтик үлэлии турар. Уонна бу Төҥүлүгэ киириигэ бу Төҥүлү диэн тугу указатели эмиэ эскизтээн оҥорбутум. Ону Гаврил Гаврильевичка махтанабын. Кини уже оҥотторон бу маннык указатель Төҥүлүбүтүн көрдөрөн турарыгар. Онтон билигин биһиги Галина Михайловналыын Марина Борисова биһи халайааччыбыт консультаннаах бу кружок халайан саҕалаатыбыт. Онтуйбут ый, ый буолла уонна куруһуокпутугар түөрдүөн икки киһи суруйтаран сылдьар. Дьиэҕэ олорор дьахталлар кэлэннэр музыка музыканан үҥкүү хамсаныыларын оҥороллор. Бытаантан саҕалаан түргэҥҥэ тиийэ. Оннук 35 мүнүүтэ дьарыктыыбыт. Ол босхо махтала оттон айылгы балаҕан иһинэн тэриллибит куруһуок буолар. Иван Иванович Борисов балаҕаныгар босхо куруһуок диэн. Ол иһин дьон доруобуйатыгар, бу нэһилиэнньэҕэ туһалаатын диэн тугу гыныаххытый бу сааскы тухары үҥкүүлээбиккит онно тэрийин диэн бэйэтэ тыл көтөхпүтүгэр биһи толкуйдаан бараммыт ааспыт ыйтан ыла ону үлэлэтэн саҕалаатыбыт. Ото дьон биһирээн сылдьан эрэллэр улаханнык хаҥарбаппын үйэлээх куруһуок буоллун дии саныыбын уонна оттон Уйбаан Уйбааныспытыгар доруобуйаны баҕарабын тэтиммит. Уонна оттон үҥкүүлээн, үҥкүүнү музыканы кытта үҥкүү эбэтэр музыканы кытта ырыа, олох аргыһа диэн ол профессионально да дьарыктамматарбыт хас биирдии киһиэхэ наада диэммин сүбэлиибин. Саха Республикатын культуратын туйгуна, Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын Бочуот грамоталаах, Күн Өркөн 2019 премия лауреата, Алгыс народнай үҥкүү ансаамбылын салайааччыта Марина Борисова. Биһи бу Төҥүлүтээҕи оҕо музыкальнай школата күн бүгүҥҥэ дылы бэрт ситиһиилээхтик үлэбитин хамнаспытын аттарынан, былааннанан, оҕолору иитэн, үөрэтэн кэллибит. Ол курдук биһиэхэ оскуолабытыгар араас музыкальнай отделениеларга оҕолор бэрт ситиһиилээхтик үөрэнэннэр араас конкурстарга, араас концерттарга кыттан кэлэллэр. Үҥкүү отделениетыгар быһанча оҕо үөрэнэр. Манна классиканы народнай уонна историко-бытовой үҥкүүлэринэн уонна үҥкүүнү туруорууга аныгылыы народнай үҥкүүлэри утумнаахтык үөрэтэннэр оҕолор араас конкурстарга кыттан кэллилэр. Бэйэм буоллаҕына манна Төҥүлүгэ кэлэн музыкальнай школаҕа үлэҕэ киирбитим уонна Алгыс народнай үҥкүүнү ансамблын 1990 сыллаахха тэрээһиннээх ансамбль тэрийэн бу 30 сыл устата үлэлээн кэллим. Ол үлэлээбиппит тухары бары биир тыынынан, биир көрүүнэн, биир утумнаах үлэнэн оҕолордуун улахан дьоннуун Төҥүлүбүт аатын онтон өрө көтөҕөммүт аан дойдутааҕы норуоттар ардыларынааҕы, бүтүн Россиятааҕы, республикатааҕы, улуустааҕы конкурстарга ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр оҕолор, улахан дьон уонна бу нэһилиэкпит концерыгар бэрт тэтимнээхтик уонна активнайдык кыттан кэллибит. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, сцена ветерана, Саха Республикатыгар норуот айымньытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына Алексей Борисов. Успутуга үөрэнэ сылдьан 74 сыллаахтан ыла почти тохтообокко үҥкүүлүү сылдьабын диэххэ сөп. Онно успутуга үҥкүүлүүр кэммэр биһитини Стручкова Галина Романовна дьарыктаабыта. Кини дьарыктаан бу күн бүгүнүгэр дылы үҥкүүлүү сылдьабын. Ол успутуга сылдьар кэммэр үөрэнэ сылдьан Иркутскай уобаласка бу Дальнай Востоктааҕы проптех образованиелар улахан күрэхтэригэр үҥкүүгэ тиийэммит лауреат буолан кэлбиппит. Ол успутуга үөрэнэрбэр оннук биир улахан ситиһиилээхпит. А так бу алгыска киирэн баран ситиһиибит элбэх буолла дии. Арабский Эмират сылдьыыппыт, Италия сылдьыыппыт, уонуттан Москва хаста да сылдьыыппыт иккитэ үстэ. Уоннаттан куһаҕаны суохтук кыттыбыппыт онно. Саха Республикатын үтүөлээх этээччитэ, оһуохайдьыт, алгысчыт Георгий Баишев. Сахава бочуоттаах маастара, Саха Республикатыгар норуот айымньытыгар кылаатын иһин түөскэ кэтиллэр бэлиэ хаһаайката Галина Стручкова. Олимпионик детсадка 2015 сылтан директорынан ананан үлэлии илдьэбин. Уонна то иллэҥ кэммэр Алгыс народнай үҥкүү ансаамбылыгар сылдьабын. Оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолору иитиигэ бастыҥ үлэтин иһин Саха Республикатын үөрэҕириитин министерствотыттан бочуот грамоталаах. Саха Республикатын норуот айымньытыгар кылаатын иһин түөскэ кэтиллэр бэлиэ хаһаайката Надежда Заровняева. Мин олимпионик оҕо сайдар кинигэ кыра бөлөххө иитээччинэн үлэлиибин. Ону сэргэ тэбис-тэҥҥэ иллэҥ кэммэр ыллыырбын, үҥкүүлүүрбүн сөбүлүүр буоламмын Алгыс народнай үҥкүү ансаамбылыгар хара тэриллиэҕиттэн үҥкүүлээн үлэлии үҥкүүлүү сылдьабын. Бу ансамбльга биһиги отуттан тахса сыл тэбис-тэҥҥэ алтыһаммыт, тэбис-тэҥҥэ доҕотторбутун кытта, дьүөгэлэрбитин кытта үҥкүү кэрэ эйгэтин уһуйаммыт, бу инники көлүөнэҕэ өссө даҕаны үөрэтэ-такайа, абылыы туруоххайын диэн ыҥырабын. Ону сэргэ доҕотторбун, дьүөгэлэрбин бу 30 сыллаах юбилейбитинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, өссө даҕаны үҥкүүлүү, ыллыы, туойа сылдьаххайын диэн ыҥырабын. Ийэ албан аат бочуот знактаах, сцена ветерана, Саха Республикатын норуот айымньытыгар кылаатын иһин түөскэ кэтиллэр бэлиэ хаһаайката Ульяна Стручкова. кытары ылла. Республика күнэ үөрүүлээх уонна сырдык бырааһынньык. Саха Республикатыгар норуот айымньытыгар кылаатын иһин түөскэ кэтиллэр бэлиэ хаһаайына, сцена ветерана Александр Баишев. Бу художественное самодеятельскай кыттыым диэн оскуола аҕаттан оскуола дьаммытыттан үҥкүүлүүр этибит. Онтон армия барбытым. Армия кэлтэ кэлэн баран Булутун бу туохха мэҥэ иһэригэр культура стипендия баар уоланнатын сылын көтүппэккэ кыах баарынан үҥкүүлэһэ илдьэбит. Ангыс ансаамбыл бастакы тэриллиэҕиттэн баарбыт. Бастаан убайдарбыт тэрийбиттэрэ Анатолий Антонович Баишев, Иван Владимирович Лунгинов, Пилип Афанасьевич Лыткин уонна Федор, Федор Егорович Стручков тыл олор тэрийэннэр бу Алгыс ансаамбыл күн бүгүнүгэр дылы үҥкүүлүү илдьэр. Эстапета быһыытынан Алгыс ансаамбыл кэнниттэн Кылыҥкай ансаамбыл кэлэр, онтон Ситим кэлэр, онтон Алгыс. Ону бу юбилейбитинэн Алгыс ансаамбыллары, туох баар культура үлэһиттэрин, үҥкүүлүү илдьэр оҕолору эҕэрдэлиибин. Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын председателиттэн Бочуот грамоталаах, Саха Республикатыгар норуот айымньытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайката Айталина Большакова. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын Президенин 2017 сыллаахха кыайыылааҕа, Саха Республикатын норуот айымньытыгар кылаатын иһин түөскэ кэтиллэр бэлиэ хаһаайката Роза Борисова. Үтүө күнүнэн мин учуутал идэтин баһылаабытым быйыл 39 сыла буолар. 1965 сыллаахха, нет, 83 сыллаахха Комсомольск на Амуре педагогическай институту бүтэрэн баран, Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аатынан Баатара орто оскуолатыгар үлэбин саҕалаабытым. Уонна Балыктаахха үлэлээбитим. Ол кэнниттэн бу үөрэммит оскуолабар Төҥүлү оскуолатыгар кэлэн учууталынан, нуучча тылын учууталынан үлэлии сылдьабын. Алгыс ансаамбылга мин 1995 сыллаахха киирбитим. Ансаамбыл тэриллибитин кэннэ уонна оттон күн бүгүнүгэр диэри муннун көрүү сылдьабын. Саха Республикатыгар предпринимательство сайдыытыгар бастыҥ дьиэ кэргэн номинациялаах, бастыҥ спонсор, бастыҥ меценат, Саха Республикатын норуот айымньытыгар кылаатын иһин түөскэ кэтиллэр бэлиэ хаһаайката Светлана Иванова. Мэҥэ Хаҥалас улууһун сыл бастыҥ механизатора түөскэ кэтиллэр бэлиэлээх Саха Республикатыгар норуот айымньытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, сцена ветерана Михаил Сотников. Мин чэ бэйэм туспунан кылгастык кэпсиир буоллахха, мин 1951 сыллаахха Төҥүлүгэ төрөөбүтүм. Онно ийэлээх аҕам Сотников Ылдьаа Михайлович, Евдокия Николаевна Олесова диэн этэ, билигин девичья. Балыктаахха начальнай кылааска үөрэммитим, онтон Төҥүлүгэ көһөн кэлэммит бэһис кылаастан үөрэнэммин ахсыс кылааһы бүтэрэммин армияҕа барбытым. Туон сыллаахха хаас барабын. 72 сыллаахха армияттан кэлэбин. Биир сылы тутууга үлэлээбитим. Онтон тутууга үлэлээн бараммын тутуум биригээдэлэрэ ол туохха тыраахтар курсугар үөрэн диэннэр тыраахтар курсугар биир сыл курдук үлэлээ үөрэммитим. Ол үөрэнэн бараммын ити 74 сыллаахтан тыраахтар ууругар олорон сайынын сопхуоска 38 сыл тырахтарыыһынан үлэлээбитим. Онтон чааһынайга Маайап Сааскаҕа икки сыл үлэлээбитим, чэ оннук холбоон илбээн тыраахтарга уруулугар түүрдүөн сыл олордоҕум дии. Онтон ЗЗХ-ҕа киирэбин, ЗЗХ-ҕа киирэн бараммын 2011 сыллаахха дылы силиэстэринэн үлэлээбитим, 5 сыл үлэлээбитим ээ. Онтон мин ити үҥкүү туһунан кэпсиир буоллахпына, үҥкүүгэ мин армияттан кэлэн бараммын 72 сыллаахха кулуупка мээнэ ону-маны көрө-истэ сырыттахпына Анатолий Антонович Баайап ыҥыран киллэрэн, оччоҕо онно эрэпэтииссийэ бөҕө буола турар этэ, онно киллэрэн дьэ боруобаланан көр диэн биһигини кимниин Дьөгүөссэ диэн уоллуун Горуолум Дьөгүөссэлиин сырыттахпытына онно киллэрэн үөрэтэн Ону Дьөгүөссэбин илиитэ-атаҕа барбат диэннэр ууратан испиттэрэ миигин онто син хаалларбыттара эн чэһин үҥкүүгэ сыһыаннаах соҕус киһи эбиккин диэннэр онон онтон ыла ити 72 сыллаахтан күһүн Ыла ол дьэ үлэм быыһыгар наар бу үҥкүүнэн дьарыктанан Күөх сайыммыт дьэ кэллэ, дьэ кэллэ Уйгу уйаҥ дьэ буолла, дьэ буолла Кэҕэ кыспыт дьэттэ, күөрэгэйбит көпчүйдэ, Ууһугунна бары дууһалыы. Күлүмүт оонньуур күммүт уолта, сүрэхпитин күүскэ сыланньытта, Оһуохайырата дьиэрэйдэ дьиэрэйдэ. Саха ыһыахыста, ооймоҕонньор көрүлээтэ, Кынньык кымыспыт дьэ иһилиннэ. Күөх сайыммыт дьэ кэллэ, дьэ кэллэ, дьэ кэллэ. Уйгу-уйан дьэ буолла, дьэ буолла. Кэҕэ кыспыт дьэттэ, күөрэгийбит күнчүйдэ, ууһугунна бары дууһалыы. Күммүт уота, сүрэхпитин күүскэ сыланньытта, оһуохайга дьэрэйдэ дьэрэйдэ. Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын норуот айымньытыгар кылаатын иһин түөскэ кэтиллэр бэлиэ хаһаайката Галина Мохначевская. Алгыс, алгыс ансаамбылгаттан киирбитим олох ырааттаҕа диэт. Тоҕуон үстэн, ол инниттэн олох үҥкүүлээбит хаамай бастакы үҥкүүһүттэрэ буолабын. Уонна бу быччааҥҥа ыла үҥкүүлүү сылдьабыт. Наһаа үчүгэй олох үҥкүүлүүр. Бары бииргэ сылдьабыт, салайааччыбыт Марина Алексеевна наһаа үчүгэйдик үҥкүү туруоран олох баччааҥҥа дылы олох үҥкүү кэрэ эйгэтигэр уһулулла сылдьарбытыттан астынабыт. Мин буоллаҕа 37 сылы быһа дьыссаакка үлэлээбитим. Ону үлэлээн бараммын, бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан бараммын, вышивкалыахпын наһаа баҕараммын бу маннык террасабар дьэ биир сылы быһа бу штора оҥордум. Вышивка бу маннык. Бу маннык гынаммын бу бу манна була бу хас устуканы оҥордум? Икки түннүккэ көрдөрөбүн маны. Икки түннүккэ барытыгар маннык вышивкалаатым. Онтон штора оҥорон бараммын остуолбар аны скатер наада диэммин маннык бу остуолга маннык скатер вышивкалаатым. Бу буоллаҕына саха сиригэр үүнэр сир сир астара уонна сибэккилэрэ диэн. Онтон биир сылынан сыл дьэ вышивкалаан баран аны дужутовай быанан дьэ муода буолбутугар бу маннык корзиналары оҥорор буолбутум. Бу аллара да маннык бу балары ыламмын бу манан күрүчүөк күрүчүөгүнэн баайабын. Вот уонна бу манныктар корзиналары хаһа да оҥорбутум бу былааны маннык килиэйдээбитим. Уонна бу Ону манна хаһы да оҥороммун дьоннорбо бэлэхтиим. Вот уонна бу маннык базалары киэргэтэн арааһынайын быһыылаахтар. Вот. Онтон бу уруһуйдуохпун наһаа баҕараммын бу номерынан уруһуйданар хартыынаны бу ыламмын бу маннык уруһуйдаабытым. Мин мээнэ үлэлиэх эбитим мантыкайбыт. Бүтүн Сойуустааҕы уус-уран самодеятельностары көрүү күрэҕин лауреата, Саха Республикатыгар норуот айымньытыгар кылаатын иһин түөскэ кэтиллэр бэлиэ хаһаайына Альберт Стрекаловскай. Кэтэх хаһаайыстыба этэ, онтон ИП буоллаҕым дии быйыл. Мин ол таарыйа уһанарбын эмиэ киллэрэн туран табуретка оҥоро сылдьабын. Вот килийдээтибит этэҥҥэ. Билэн оскуолаттан быһан күлүүбүн. Оскуоланы бүтэрэн баран эмиэ оннан күлээн. Куоракка студенныы диэн күлээн. Барытыгар. Тэһин биир дьарым тухары күлүүм буолар. Вот. Ансамблга сарыл диэн народный ансамбль баар онно. Күлээбитим икки Оҕун оҕун түөрт, оҕун бэс сылларга армия барыаххалар. Армията кэлэн армияны дьыбытым биир сыл. Төһүс иҥин алын дьыбытым. Оһуохайтан саҕалаан кэлээскэ элбэх хотугулуу үҥкүүлэри элбилэрин элбэх акыл үҥкүү эмиэ программа ол элбэх. Онно Хүлэрмэн диэн биир убайым урут манна ол оскуоланы ааҕан бүтэрэн бииргэ үҥкүүлүү сырыттахпыт. Сүдэрмэн. Стручков кини дэлби агитациялаан бардыбыт да бардыбыт диэн түҥүрэн онтон бардаҕым дии. Тумулга олорбутум онно. Онно ол тумултан манна көһөн кэлэн бараммын. Онтон барбытым Алгыска аһаа ыһыах аҕына быһылаат. Ыһыах иннинэ онно бараммыт үҥкүүлээн сахалыы үҥкүүлэр. Дьэ биирдээхтэн иһин биир барытын аҕаламмыт. Биилэ лоҥкуна баанньаан, цветной мизэ да бары үөрэтэн такайан да Уруккаттан күүр киһи ылыныаҕым диэн үнтү агитациялааннар. Онтон онтон күлүү. 2022 сылга норуот культуратын нэһилиэккэ, улууска, республикаҕа сайдыытыгар кылаатын иһин түөскэ кэтиллэр бэлиэлээх Саха Республикатын культуратын үлэһиттэрин идэлээх сойуустарыттан Махтал суругунан бу сылга наҕараадаламмыт Михаил Баишев. Саха Республикатын культуратын туйгуна Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын махтал суругунан наҕараадаламмыт Михаил Стручков. Михаил Михайловичка Аллахтан киирбитим. Урукку өттүгэр улаханнык үҥкүүлээбэтэхпин, үҥкүүлээбэтэх киһибит. Университекка үөрэнэ сылдьан кыратык уопсай туохха үҥкүүлээбиппит. Дьокуускай куоракка Саха государственнай университетыгар омук тылын факультетын бүтэрбит. 1979 сыллаах. Онон самбы суоҕа просто били эмиэ тугунан тэрилтэлэринэн факультеттарынан туох буолар этэ художественная самодеятельность онно кытыннараллар. Онно основном тоҕо үҥкүүлэри били хотугу норуоттар киэнэ этэ биһиэнэ. Һээдьэ курдук. Уонна били кыайыы кыайыы күнэ буолан арыычча байыаннай туохтар үҥкүүлэр үҥкүүлэр. Алгыс курдук ити табаарыһым Устучков Федор Егорович сылдьыбыта. Киним күйүрүн туохтурдум уонна Стручков Михаил Михайлович икки одноклассниктарым сылдьыбыттар алгыска. Алгыска ким Марина Алексеевна туохтаа ыҥырбыта кэлээр эрэ диэн тылбын биэрэммин онон ити сылдьабын. Саха Республикатын культуратын уонна үөрэҕириитин министерстволарыттан бочуот грамоталаах уонна махтал суруктардаах Саха Республикатын норуот айымньытыгар кылаатын иһин түөскэ кэтиллэр бэлиэ хаһаайына Семен Попов. Эн таптаһа бүгүн, эн ыллаһа бүгүн, үҥкүлэмиэ бүгүн, эн чоллон бүгүн, күүтүмэ күнү, кэтэһимэ түгэни, мичээрдэ үммүт күҥҥэ, үҥкүллэ тэҥҥэ. Көрөҕүнэн күнүн тыктаһа Халлааҥҥа буолбатах эн сүрэххэр Кэллэ эмиэ кэркэмин Кэллэ кэскилин кэҥиирэ кэрдэспитин Дьэ кэллэ Күскүн оххун эн хомунан Өрөбүт уоскун өһүлэн эн ылла үҥкүүлээ Санаргын самнын Кыыһырын тута ыалдьан Дьон санаатын ылынын Умуллан хаалын Үҥкүлүһүн үөрүн Үөрүгүттэн мичээрдиэҥ Мичээргиттэн дьоллонуоҥ Дьолгуттан көтүөҥ Көрөҕүнэн күнүн тыктаан Күнүн тыктаан Халлааҥҥа буолбатах эн сүрэххэр Кэллэ эмиэ кэрэ кэмиҥ Кэллэ кэскилиҥ кэҥиирэ кэтэспитиҥ. кэллэ.